layina balik basikola ba itu bana maso itu tarang hari tarang dek bulan tarang lai baca yo indah sanang hati sanang pikiran sanang lai saleco indah onan bapak jomande takkan ajuoi yo malang tak dapet kaditulak muju ndak dapet yo kadirai yo anta malang anta kok muju oh 6 bulan sesudah itu mande bakato kasafrina onde ina dang adek kau na baranti laina yo na basikola na nak boleh kita barale nak boleh kawin dilangsungkan nak sanang pulo yo na yati mande jo itu kato mande saripah o mandanga kato rupo itu de awak tinggal di rantau de awak tinggal jauh orang tumpak de upi nan safrina baranti laina di o basikong la tuanei paso lekato yo mande baturian cuitu bana den mola maso itu oba manuang ina samo sorang indak tabado lama mangati pinjai cino diai oba jaikan ambil panjai osaku baju oh laki ni mangkuk ma oh bayukan kato nyomande onan da ulu sakini nan safrina ndak jale ndak kasampai sikolaina jale ndak katamat o sikola upi la bagian kocoy ko bana penangguangan de awak tinggal jauh orang tentu patu pi safrina ale nak raso kadibu we ba itu bana masoi itu bajanji limo bale hari petang kami malam Jumat di sini nikah dilangsungkan dia tahu orang baku liliang dia tahu kawan-kawan oh alek kadibuwe cie rumah rapulai sinan nak darosi oh si
lamo janji tapabuwe rampu rampaknyo karambi pagai tunggu lagi tanyo dia temu bulan tampak janjian sampai na janji letantu dan karang tunggu olah rami le urang mula masuk itu latibo walila dengan kalila imam jokati nala datang orang tua kampung tampak puluh pamuda dir kasadonyo nang gadi latibo puluh narando rando tak ketinggal kadi nikahkan mula semalam tu oh diambi mului nan safrina dibaco katuba nikah ijab jatuh kabudi jawe oh nikah laina semalam tu lasanang ngatirang na banyak tapi Safrina menangis sadang inyo jadi nak daru tabayang rana tanah bonjo tagambar bapak jomande kok sentano bapak jomande lendak berang kok di kampung ambo barale barakarami oh ale ambo mandei oh tapi bapak jomande nala berang kalari dirantau urang la bagi yen kawa nasib oh badani nala bagian nikah sudah doa dibaca lasanang hati semalam tu tapi dia bilang semalam tu de ale rami masuk itu di padang panjang kanamonyo ado kesenian semalam tu apa lekola onan tadangai asam basri labana ai padendangnya ai wakatu inabara lebana anana asam basri nakanu ai padendangnya ai rami balai di kota gadang rami patang-patang barale gadang di padang
pangai de badan diri sosobana nah urang dari Salido ke Pasande pagi hari nende banyak marando suruh balaki itu lekat kini letukang rabab pemacam denang samalam tu menjadi sorak lakajo sore hari pagi tukang pulang nararo tinggal jora pulai ayalah saripa pandang anak pandang minangantu saedaran bumi jolangi kalau ditimbang samo bare kalau diuji samo merah cie ikan cie tanggeri nak samo bule kapalonyo anak rancak minantu mani mande taero galaju aju bonde tuanai Abiyari baganti ari malun upi nan safrina Kota ubana tinggal di rantau setia bana kasuami setia bana kajunjuangan cuy itu bana masui itu limo bale hari sudah kawin pindah ke toko tempat tinggal dia ke toko mola tempat tinggal ba itu bana Safrina Joyulius dikadainyo kamanggale kalau ina tagak dikadai awak rancak basuh katuju mului mani kucin dan murah urang batambah leta uju kawan-kawan batambah banyak nan langganan batambah juor rasaki olai kanamu ande tuanei biari baganti hari abi pakan baganti bulan dia lia sakete jalan curito alie kaurang badaketan lati bodang ki jokianat lati bowasuangan dari setan
lekato urang badake tano kawan dangakan mola awak ibarat mamaga karambi condong kok batangnya ditampe awak buahnya lare karang bonjo dicari kajo budi tu katonyo orang badaketan malun diinduk semon diinduk laba kacau balau sajo kecek kaluanyo tasorong lo kecek kayulius odang akan bana kadikawan biar diumbu Yulius kowe yo adola urang konyo sorang iyo siope jauh gia bakato sama so itu onyo turui ujang si Yulius o Yulius dangakan mola odangakan bana jale-jale kami barat mayuangai mamaga karambi condong kok batangnya ditampe kami buahnya lape karang bonjo Mayulius kini coyiko molade Yulius dangakan bana jale-jale olai kok namu pasang duo Yulius pasang duo molade buyuang coitu katonyo kini indah dirantang le panjang bana dan bilang cando si Yulius bakato juo bagulambe siani cuitu katonyo kini aduh banamu Irawati yonge anak padang panjang disiko yo dem bilang le cando maso itu dek pandai urang mangecek dek pandai urang mau tanah urang diampe angke ke pasar juo kampiang para dek pandai urang mangecek obatuka baru jo ciga pasa kampe angke de lama otala tukang gandu nang gadang kabatuka jo nang kete ba itu yo bana maso itu dan bilang bujang si Yulius bakato jadi maso itu kawin batam buan de tuane oh si Yulius kawin batambu le kato urang bajanji ndak lamo bana bajanji sapakan sajo patang akad malam sinayan di sinan nikah dilangsungkan oh janji kanalanyo pabuwe kalau dem bilang yo si Yulius bakato kabake mande kanduang onde mande dangakan mola ampun lambo pado mande ampun baribu kali ampun di bawah tapak kaki di bawah selo kabasaran
kato riang kato talompe kato takui kato nambana kato mbo sampaikan. Oh jangan berang mande jo ambo, jangan mabangi mande jo awak yo mande. Oh dek capek kaki talangkakan, dek capek tangan tajambokan, dek capek mului tapa jadi ambo kakawin cie lai yo jo upi. Oh Irawati, ndak dapet bakat tu tidak, janji dah sudah tapa buwe yo mande. Mandangai nyo kabawini, mandangai nyo kakawin baru ruponya berang hati mande nak tabado ande yang dangakan bana diwang yuang jale-jale nak. Danga diwang Julius kamano payuta waang de aro waina kawin jo waang mabuyuang sampai berang bapak jo mande kaberang nini jo mama kaberang urang di kampung kaitam rana tanah bonjo. Itu lekato mola kini yang kekawin baru pulo kamano pai utawaan debuyuang menjawab lainnya masuk itu monderaga indak kata raga nambah maraga batang sampi indak ruang pucuk mudo-mudo mande taga indak kata taga nambah managa ili tatar ruang waden kawin juwe. Opane hati mande ndak tabado nak kanduang Julius na kok ndak talo wang ditaga nak kok jadi yang kawin jo Irawati nang kata panggang la toko nang gadang nang kabila yung kekayaan waang kecek mande kalau taang dangan dewuyang mandanga berang dari mande merenta Julius turu rumah lari sekali dari rumah mande tarik ke toko nyonang gadang paneati indah latabado die. Tiba di toko masa itu oh hari na malam samalam turu ponyo Safrina nalalalo bamanuang duduk semuso. Cando dan mola kini masuk itu yo tumpak de inyo lasi Julius ruponyo kini denanyo lai nyo jagokan cando Safrina onde ina jago laina na oh dari lalo yo ina kaju
ina maso itu onde uda dangakan mulapo bana daimbawan mada tusiro daraina uda mada itu katonyo kini coiko de safrina kito mangecek tengah malam mambo bakato di tarwi tarang singkok daun ambil buah odang adek kaun de inai de capek kaki talangkan de capek tangan tajamboan de capek mulut tapa jadi ambo kakawin baru puluh iyo jauh pi Irawati anak rarana kampung ambo tak dapet bakato tidak oh itu lekato masu itu indah dapet bakato indah janji lah sudah tapa buwe yo inai nanina lari ke dalam minda tawado mamangati duduk bamanu odinan kalam pasaduku anak ni mamotong gomba onan kanduang sabala dolu sadang lame dilamun ombak tarunda mei ginyang sakete arilah malam komande baanan jadi Bukit Tinggi parang bakabui anak ulando pulaman embal jawe utuang dagangan sadang lame hai dilamun nombat manyokini desa dang lame de udah dilamun nombat tali alu ibu ayah laju tagele labungo dalam bulan coba manung lada ko pintu depan kala apel dari tangan tarunda mei kinyang sakete nakun yang hijau na hitam sadana lambok bibi na nyanjang hidung na lanjut letang harilah malam dewa tambah oyak ladikan rambaan jadi dandayu tumbuh di nandaka di lerang tibo pandaki yang nan bakayu di palui akacuy kodandam ane parati yang dimanyokini hai tolak anakan cuy kodandam de udam de parati dalam tarwinya turwi de Yulius onde ina dangakan wana di yo ambo kakawin baru yo jauh Irawati cuy itu katonyo kini ndak dapet do di bakato indah janjilah sudah tapa buwe itu lekato na yuli usei aye mato badarai-darai manangi laina maso itu tuan ambo junjungan awak la tuan
le tantu mula dek tuan kini ide aro ambo kawin jo tuan kaberang bapak jo mande kaberang nini jo mama kaitam ranah tanah bonjo kini tuan kakawin cie lai kajadi apa le tuan badana ambola tuan jadi apo badanawa mandanga katu rupo itu namberang sekali siulius kaum nanindak bisa kamalarang namun nambo kekawin ju mandanga katu rupo itu onde tuan junjuangan awa kok kekawin tuan ndak dilarang do tuan. Oh cuma seketik dikatakanlah tuane nantikanlah dulu. Oh anak bolai kalau lalai anak ambo kok kekawin tuan ndak dilarang do tuane apo katenggang biduk padang. Oh miak di dalam kualinyo. Oh katenggang ambo anak dagang tuan di dalam nagarinyo lah tuan kota pindah patui tuan rupo iko lah tuan aro ambo jo tuan laberang nini jo mama indak kawa balik do tuan ambo ke kampung do tuan Mendanga katorupu itu cerita usah dipabanyak lari sekali pi keluar pamanuang duduk sama seorang indak tabado mamang hati tamanuang bujang oh siuli usai manangina sama seorang tabayang bapak jo mande yo juo kecek bapak mande tania yo ndei badanina onde kanduang inde kanduang indah disangangkong rupo iko ndekan duangai japu ilaina oh bapa japu ilaina oh mande yo mande ande mande japuina nena taka odina dolende itu bana masu itu kok kababali awak kabonjo na bapak berang mandela banci onde mandela banci mulakini sarato nini jo mama ba itu bana dan mulakini tumpak de inyo mula siulius abiyari bagantiari patang akad malam sinayan Julius indah pulang lagi
malam kini nyo kekawin ina menangi tinggal di toko rangka kawin malam kini nasib awak kabak di dalam barek lawi ila bagian menangi nasamu seorang tabayang bapak jomande tagambaran tanah bonjo la bagian siku didi makan di pantai karyang pasang makan katanga padoi duit baca min bangkai rela mati bakalang tanah la bagian sauya guntiang la baju sangkuikan di kampung dalam ya Allah japui nyawaku pado coiko penangguangan menangina tengah malam urang kanika malam kini larami urang di rumah irawati latibo wali jokali imam jokati lenat la datang mentuo kampung tampak pulo onara pulai latibo pulo iyo kaninyo mula si Julius kadinikahkan samalam tu diambil mului inyo ina dibaco katuba nikah ijab jatuh kabur di jawe kawin lainyo samalam tu kawin jaupi irawakati anak orang dari pungasan kapasa membali badah eti mana rua pisau tajam ina kaluko tak nyokana abiyari baganti hari saja orang di Koto Baru pulang menjalang pukul 2 saja inyo babini baru lah jarang pulang oka nalamu di yo apo karajo molakini na Julius ruponyo sama so itu kurang kepeng ambil di kadai kurang kepeng ambil ke toko so itu bana le molakini sawahnya kali le bandai ndak padi kosina le rabamudo awanyo kanale yakinda alamat badan le kasensaro kanduangan bertambah banyak juga maaluni nama su itu olah diansu membeli kain panjang diansu membuat kurito anak kok nyampang awak malayekan tapaso ditangguang sama seorang yo malang tak dapet kaditulak muju tak dapet kadiraih awak di dalam amil tuo bangana dalam kandungan 8 bulan lah malang tibo desa sadang barek-barek rupanya upi Saprina talambe lampu disalai laberang buyang siuligius
Onde ina dangakan mola gilo mangamek sajo gilo basanang sanang sajo la sanjo candonyo hari na lampu balong ko salai kamano payu takana upi Cuma kau ndak sanang kau tinggal di siko yo ina bulia barangke kau dari siko kan ndak kau do punya toko kan ndak kau do punya kekayaan. Oh itu katonyo masu itu manangina mula kini de ati pak sadang paibo de awak dalam kanduangan. Kato suami ndak dijawab diambil kain panjang dua helai dikampuangkan kurito anak dibungkui de ina sanjo lah bagian ya ye mato badarai onde tuan oh junjungan awak lah tuan onde tuan oh junjungan ambo lah tuan kasanang lah tuan ojo kekayaan tuan kasanang mola tuan jo kayo tuan biarlah ambo nak marasai lah tuan Selamat tinggal tuan kini bawa bungkusan kain lah tuan oh dalam itu inyolah turun sekali dari kadai dibawa bungkusan kain oh awak di dalam oh amil tuola bagian entah kamano ina kapaila bagian oh bajalan di tengah malam waktu turun dari toko hari mulai rinai oh bajalan juga semua seorang kemana ado ampu kaki kasinan nina bajalan tindak tentu arah tujuan oh hujan batambah labek juon dema ba apo darunnya hujan coy itulah darai oh aye matola menyasa melawan bakemande menyasa melawan bakia abak labai kok kababali ina ke kampung kini ndak abak tarimu kini ndak mama tarimu kok tapaso ina dirantau japui labaalan de kanduan badat ina la bagian la dingin ina tengah malam Bajalan di tengah malam indak tentu arajo tujuan apuang si tinjau lawi tampak nandari gudang garam untuang ina coli mawa anyui balun tantu katampe diam tampaklah pondok rampak ladang tampak lampunya yo dari jauh sinanden bilang nan Safrina nyoturi pondok orang di ladang onde mande nan dia te pondok bawa manompang badan awak tak kajui mande orang di ladang yo singkok kan cando pintu pondok tampaklah orang basa-basa pole kato mande rampak ladang onde supi na baru datang lah ikut kau sabana manusia atau jin atau kau setan atau pauni rimbosiko menjawab ina bagulambe ambo manusia sabananyo yo mande badan tabuang di nampunyo mandangale kato mola rupo itu dan bilang dagang di sinan ko iyo kau lai sabana manusia coba codok 5 sadat
urang basikola ugamo kana monyo nyo baco dok lima sadat masui tubuni mambilang gambiratui yo sah pajako manusia naik laka uate pondok na dituka kain jo nangkari yang dituka baju jo nangkari yang baru batanyo mande kini onde nak kanduang dangakan mola siapo nak namo jo gala di mala dusun jo nagari apo sabab jadi coiko nak curak-curaikan oh bake mande bilang bilikan bake badan nak sanang di dalam hati menjawab laina bagulambe o mande dangakan molambo banamu si Safrina kampuang dirana tanah bonjo kawin jo anak padang panjang Julius namonyo kini yo mande ode aro ambo kawin jo yinyo yonde sampai berang bapak jo mande sampai berang manini jo mama 100 orang di kampung ambo dalam kandungan 3 bulan ni nyoba bini baru pulo ambo di dalam amil rupo iko amil tuo yo mande ambo nyusi dari kadai mangkok coiko yonde oh nasib ambo yo mande kini coiko la dek mande o manompang ambo ditampek mande koe malaki anak bolai kalau lalai anak ambo wali molande o tapek tinggal yo mande menjawab mande rampaladang onde nak kanduang ina sayang mande lenai na mande ko bukan de banse hidup tinggal di pondok ko nak desa kadang ko kau bana nak mande mati nak kini la tibo kau rupo iko raso basuo anak mona nilang yo na o raso basuo anak mona mati man na oi na disiko ina tempe tinggal na yola di sinan Safrina tinggal di topani oleh mai bilang sama suwitu hari badaruk le abijuo apo karajo inanan di sinan ditolong manderan di ladang ditolong mencubui cuy orumpui lado di ganti hari abi malamina di sinan adola pado 1 hari la sakina masoi sakina raso malaikan dek mande urang paladang nyoimbau dukun nang ka kampung tabawo dukun samalantu maalun cando amak dukun menjadi garuk to amak menjadi ambui hijau tawa nyatokan sabalun nyato nyorupokan balun kata rupo nyotabukan hakikat yo maripat nyukana pendapek diri maripat tabu masu itu o antam tibo de untuang takadiala selamat anak layi ke dunia o anak dipandang o laki-laki ladi barang
rahasiakan anak kandung anak kan iyo laki-laki dikarik cando puse anak sudah itu watilah sanang. Odem bilang candonyo amak dukun diagiakan bakenyo ina anak kan iyo laki-laki mencalik kabake anak ranca anak indak tabado di malu anak tak karancak bapak rancak mandenyo mani tibo di anak kami juonyo bakato ina bagulambe onde nak kandu yang sayang jo ibu lena ona odang diwaang nak dikatokan okini coyiko la diwaang nak kok lai panjang umur waang nak kok lai pai darawaang nak kok lai waang sampai gadang nak bale la jaso ayah kandung nak kampung ibu nak omola di bonjo nak kampung di rana tanah bonjo mana kawin jo bapak ang urang padang panjang di arok kawin jo bapak ang mana sampai berang bapak jo mande kaitam rana tanah bonjo kadirantau ibu yona salamonyo na kok lai waang mua panjang yona liye laju kampung ibu nak jajak di waang na tanah bonjo mana ona nak tanah bonjo ruponyo sama so itu indak dirantang panjang bana tumpak de inyo mula bujang siam kini maso itu dia namu anak kandung siapo namu anak kandung dek karano anak maso itu anak ina siapa nang kadia gena mode ina lai basikola si Hamdi namu anak mande mangkok si Hamdi yo namu anak mandena adoma anak kepanjangan mana hati derita ibu kepanjangan oba itu bana dan mola masuk itu anak batambah cadik ju si Hamdi batambah kini gadang ju biari baganti hari tinggal di pondok tanggal ladang sungai tunu ke pasar sadang pukul 2 sehingga iko mula dusana dulu nantian kaset nang kadu yo nantikan kaset nang katibu anak urang dari salido ke pasar juo patang-patang nantikan di kaset mula nambariku nyokok layu muasa mu panjang ramila balai rang salido ke pasar juo patang-patang sehingga ikut cerita ko kini dioya oka jogandang opa ote oni oda oncuei
lajen nyotaku inde mama bamban badara inde adik kalau le panjang lane panjang babuku juga kalau panjang-panjang de mama babuku juga onak jalan takui inde takui badan baca rela dusana ayo mua panjang lane panjang batamu juga mua panjang lane panjang batamu juga Kami balainya udah dia jine malam kami majalam de patang patang kami majalam malam oi patang patang kalau takana bekaset oh kami kini udah cari katoko ne toko la sinar pada cari katoko la toko la sinar pada ayo apuang de sana si tinja wala wilande lawi tanpa nandari ai gudang garam ala nandari de gudang garam untuang badan de badan bali maulanyo anyila di kandung alun katantu de tantu katampe diem hai balun lakat tantulan nang kirai hai tampe diem ala karano ne udah bamban badarai badarai kambang lepung olan de udah si panda-panda kambang labung si panda-panda oi dekarano dusana badan bacarai maaf dori lalande udah oi awa minta oi maaf jori lale mama hai banyak hai maaf la jori lale rila hai banyak oi maaf la jori lale rila hai